rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ŋa luntaŋ baa le soto ali ye jaŋ. Bon, luntaŋ baa muŋ ye a loŋ ko jaarilaa baa loŋ muŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye Dramé. Moo bee ye a loŋ kabiriŋ Gambia fo Senegal. Yoo, a naata le fanaŋ puru a ye naa a la londoo ɲiŋ keeɲaa, a ye muŋ loŋ jaŋ, a be muŋ saata la ɲiŋ ye jaŋ. N naata fo ka a ɲininkaa wo le la, alhamdulillahi rabbil alamin. Luntaŋ baa loŋ ŋa wo soto jaŋ bii, komi n niŋ a be kacaa soto la, alhamdulillahi, Dramé, Dramé. Naam, baay, baay. Alhamdulillah, bii m be ali ye bankoo miŋ kaŋ, wo lemu Senegal bankoo ti, i ka a fo jee ko Bakel. Bakel, ate mu bankoo le ti, bankoo miŋ ye a loŋ ko a horomata, a buuɲaata. Bari niŋ i ye a juubee, n na baadiŋ Sarahuloolu le be jaŋ to, anduŋ moo kendoolu le mu, alhamdulillah, i la welcome ɲaa. Miŋ be jee wo lemu Cheikh Nuha Bayo ti. Ɲiŋ Cheikh Nuha Bayo, ɲiŋ mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a la kummaayaa warata baake. Kaatu ko n ka ɲoo moyi le bari bituŋ n maŋ ɲoo je, bari bii Ala ye n niiboo ɲoo la. Woto bii m be ali ye Bakel bankoo kaŋ jaŋ ne, baadiŋolu, m be a fo la ali ye doroŋ, ntolu la jaaraloo be dendiŋ kiilaa la sunna jaaraloo le kaŋ, bari n ka jaaraloo fanaŋ ke niŋ Sisoko Habbatu Sauda la booroo tooyaa le la. Sisoko Habbatu Sauda a kummaata baake, a la booroo kummaata fanaŋ. Woto n na jaaraloo, n ka jaarali jumaa ɲoolu le ke, a be wolu kono n ka Asuma jaarale, Ala la mentaŋ beŋo kaŋ. A be wolu kono n ka koritewo jaarale, niŋ koritewo be i la, a be wolu kono fanaŋ n ka dabaroolu jaarale, a be wolu kono seyitaanoo ka minnu boyindi, walla a ka i siinondi fo a ka tambi, walla a ka kuu doolu ke i la, kijafaroolu, baadiŋolu, n ka ɲiŋ jaarale le. Estomac be moo miŋ na, n ka a jaarale, sukuru kuuraŋo aniŋ